Da kayo adwa, anak ken Raki. Itataawanin ni papayo. Awanan ti pangsweldok kadagiti katulong. Da kayon adwa ti aglinis ken aglaba dito'y balay. Sursuruan nyo mat ti agluto. Kasano ti panagadalmi, tita? Saan ka di adandanin ti bakasyon? Mabalin asaan kayon amapan ije pagadalan. Intun umay apa nagsasara sa kayto agiskwela, ha? Apay ngay, tita. Kayat ko ti mapanijay pagadalan. Awan nga ruden ti aramaten nyo, tawan meten ni papayo. Apay ngamin ana aksidente ni papa. Awan lang nga roden ni mama. Awan pay ni papa. Wen nga rod manong. Kasano tapaitan. Iso nga rod apagawidak dagiti katulong. Anya nga iti pangsweldok kadakwada. Alangan at isapol amin ti grocery nga imatunak ti paggapuan amin akanan ken pangsweldok iti katulong. Anya matan ti kastoy manong. Balay ta ngam katulong tamat. Ha? Apay ana ibagam akatulong ta. Babaunan na tamat ni Tita Jacinta. Apay ngamin nga inasawa ni Papa ni Tita Jacinta, idinatay day di mama. Diyak man amo ken ni papa. Insangpet namat dito'y balay ni tita Jacinta. Diyak kayat ni Tita Jacinta, naungat ngamin. Nalaing pa'y nga agkudot. Mangmangan sama ti Jairoar. Kay baga na ngagluto ta iti kananta. Ngamdimat mangan ditoy. Isu nga uray noodles laang ti iluto ta. Awan bibiyang na. Nauma akon iti itlog kan noodles, mano. Isu laang matigat-gatangan ni tita Jacinta. Apay nga da kayo dito arubayan, ubeng. Or-orayon mi ni tita, nana. Naibos ngamin ti itlog kan noodles aginatang na. Awan iluto mi. Anya? Itlog kan noodles tigat-gatangan na para kada kayo? Una na. Ngam saan mo't amang mangan ijay balay? No saan amang mangan di tabalayo? Kaawatan nga iti restaurant amang mangan. Siguro nana. Sapay naglaing agungat. Agkudot pa'y no adda di na kayat. Amangan no rabiinton asumangpet. Ala, umay kayon dito'y balay, tadain lutok adinangdang. Kaya tso ka diti dinangdang? Ha? Makan kami di tabalayo, nana? Uy, ana, kababain amang mangan takat din iti balay ti sa balay. Mabisinak manong. Diyak ngaminan kayat jay noodles. Saan kayon nga agin narasaas dita? Eh, Umay kayo ket din. Apay, diyo kayat tilutok? Nagimas met gayam ti dinengdeng abukal analaukan iti bulong marunggay, nana. Ay, kasi kayo mat nga ubing. Mas daawag ka ni Manang Jacinta. Taimutan na kayo. Kat adamot imbati ti amayo a negosyo na. imbagak day takan kwa na. Ngam kinudot nak, nana. Saan anaing kalintegan day tanga aramid na? Awan ka di ti kabagyan nyo dito eh. Saan mi nga amo, nana? Di ko na idi ni papa kat adda kano ije Mindanao ti kabagyan da kan ni mama. Kastagayam. Saan nga rod dito iti sigod a lugar da? Iso nga awan kabagyan nyo dito eh. No adala ko mamo mi a kabagyan mi. Panawan mi ni Tita Jacinta. Mapan kami iti balay ti kabagyan mi, nana. Kasanon ti balay kan grocery yo? Alangan mo't ako kwa ni Manang Jacinta. Imbag ta nagkita tama ng Jacinta. Ne, kanayon tamat nga kitkita. Saan laang ita? Saan aga po ta makibiyangak? Ngam kakaasi dagiti ubing. Apay ko maakakaasida ako nam. Madlaw a mabisin dala unay. Pinakan ko ida dito'y balay idi malam. Awan ka ngamin, kat awan ka nun ti iluto da. Anya? Naibus ka din ti ginulpik nga abastuda. Nang gulpi ka iti noodles kan itlog? Madimot ano kan yun a noodles kan itlog laang, manang. Apay, dakes ka di ti noodles kan itlog. No iso aka na yun, maumadamot, Manang Jacinta. Agyaman da pay ket di taigatangak pay ida.
Umay kayo man da kayo adwa. Ha? Ay, Apay ka di, tita. eh, Di da kam kumakadalan. Anay! ha? Si Kamot! Ah, Daytang ti maganabyo. eh, apay ka di, tita. Anya ti basol me? Apay anapan kayo nangan gitabalay ni Adela, ha? Anya timbagbagayo ijay, ha? Eh, Imbaga mi lang mat ana ibus ti noodles ken itlog aginatang mo asid sidaan mi. Tamang mangan kay di restaurant. Apay nimbagayo amang mga anak iti restaurant. Sinalbag kayo. Dakas kan uti aglastog, tita. Imbaga mi lang matipod no. Imbagak kaya sumungbat ka, ah! ha? Ay ko, tita. Nagsakit. Apay na kami suot ka, bigbigat. Malas ka no day ta na kami suot, naawan pa'y buena mano. Masurunak kadagiti ubing nga anak day di asawa. Mas dawak namin ha. No apay asikat ti mga asikaso kadakwada. Balay da ti paggigyanan mi. Kukwa ni papada day ti grocery. Ngam awanan di amada. Tanatay kat nga rod. Ited mo ida kadagiti kakabagyan da. Sigod at taga Mindanao da. Awan ti kabagyan da ditoy. Di ka pa'y lakat ited ida iti DSWD. Amangan no alaan da ti grocery, no ited ko dagiti ubing. Sa bagay, kantidak kalabalay. Sayang agpaiso, no saan nga iti puder mo ti pagyananda. Saan kamit ngamin aligal nga asawa ti amada? Kasano? Agkalay sa kami kuman, ngam na aksidente. Iso asikalatan ti agparang agarjan da, tapno agyan kalata iti balayda. Umayak tumet ijay, inton madanon ti aldaw. Nagadumot to'y labaan talupot, mano. Nasakit ti imak. Uray siyak nga rod. Nasakitan ti imak. Nagdakkalmat ngamin ti ulos ni tita. Pati dagito'y kortina. Naglalawa da. Ada ko masabali apapananta, mano. Jak maanusan dito'y. Pumanawtan dito'y. Ngambalay tamat daytoy, ading. Ni ka di tita hasinta ti agyan ditoy. Balay ta, nga makatulong tamat. Saan ta katulong? Ti katulong katag sweldo. Ngamda ta, awan sweldo ta. Pumanawtan, manong. Ha? Papanantangay. No sumangpit ni tita, kat dita pa'y nalabaan amin dagitoy. Kudutan na tamanan. Saan kayo arumrumwar, mama? Irikap ko ti gate. Nagawid nga medya katulong akadwayo, tamasakit ti inana. Apay ang masakit. Apay ga irikap mo ti gate. Amangan numayaw awan kayo, narumwar kayo iti gate, mama. Amangan pa'y lakat numaatalan kayo iti aglabas alugan. Ipupok na ka de. Saan, mama? Rumwar tanto adwa. Wano, inton ada kadwayo. Apay ang masapol nga dakadwa. Sa anak mo't ngagpaawit. Saan nga iti dayta, mama? Amangan nga no umadayo kayo. Marigatan nak amang sapol kada kayo no kaskasano. Apay nga minasapulan nak. Bakit akon, amok, ter aramidak. Kaslay di, napan kayo ije kabangibang apurog. Imbag tamamo na ka dyan nakakitakan ka, kat inyawag na kanya. Inaklag pala ilang mo. Basta saan kayo arumwar, taama nga numaatalan kayo itilugan. Ala, tagtrabaho akpay, mama. Patasag man nga ilukat tigit. Ada bati di Flora at ulbak iti labisaan. Nangkataan. Makapasyarap matlagan. Saan ka ta nakakulong? Kanayon dito ibalay. Ada sumungan at Jim. Para taglugan ako. Para! Aguray, talumugan nak! Kitaam ka di daytoy bodega, manong. Nagado a karton, plastik, bote, kan anyapay dagitoy. Ha? Nakitak jay kaadalak ang naglako iti kakastoy. Adda pay landok ditoy.
Malako ka di dagitoy, Manong? Una. Saan tamat amaawit dagitoy? Ay, mapantay ti aggat-gatang. Ta ibagatang adu ditoy. Kaya't nga umay ibunan? At dalugan da para ala iti gatangan da. Hala, intan iti junk shop. Intan nga rod, Manong. Adumat dagitoy. Nabayag siguro urnong dagitoy. Agdusaag mo ti tataon. Dumsaag mo tan. Magnaak di taigid. Kuray man. Hanya nga taya dagito'y babasit abang balay. Basaag man tinakasurat. Cemetery. Cemetery. At medyo dakal ijay akalapaw. Ay, ijayak man abapan aglinong kasla makatudtudumot kami. Nagpintas mo tunday ti basit abalay. Naaladan iti landok. Ngam adamot mabalin apagunagan. Tiles ti swelo kundi ding na. Pati ti kaslalamisaan, tiles mat. Ay, umunagak man, taditaak man nga agtugaw. Ay, mabisinak pa'y kitin. Hawan mo't makan dito'y napintas abasit abalay. Nagdakkel mo't tibayad din lako, Manong. Un nga rod ading. Addan kwartata. Saan tan nga gawid iti balay? Jak kayat ni Tita Jacinta. Ha? Papanantangay? Inta ijay musulyo da papaken mama. Adalinong ijay. Ken adapay pagtugawan ijay. Mapantay di Campo Santo? Sabagay. Saan tanan? Jay? Sige. Mapantapay nga rod gumatang iti kananta. Sige, Manong. Inta gumatang ijay restaurant. Makaraman tamatlangan iti sabali amakan. Dinangdang ken karne ti kayat ko. Ape, anak kalugat ti gate. Nakabitin ti tulbak iti kandado. Ay, masapol nga awagak ni Pulis Armand. Hello, Armand. Mapukpukaw ni Mama. Pangasim man, tatulungan na. Anyang oras na nagpukaw? Saan ko nga muna niya nga oras? Nga may tayo bigat. Inkandadok ti gate. Awan ka di ti kadwa na tita balayo? Nagawid nga min ti katulong. Kinasaritak ni Mama saan arumrumwar. Ngam rimwar latamot. O sige. Tay bagak kadagi ti kakadwak, tagsawar kami. Alaman nga rod, friend. Ay, imbatik ti tulbag. Nakita na siguro. Iso alinong katan na ti gate. Awan mat dagiti agkapsan. O di nasayat no awan da. Tapno dua talang ditoy. Amangan no addamang sampol ka dagiti ubing kanya. Di bagam anapan kay di grocery. Kat idi sumangbat ka, awandan. Sa bagay, saan ko mat ida akap-kapin ano? Ngam no addamang sampol ka dakwan. Kasano akon? Nalakalang arasunan day ta. Awan samot tan ti papartidos da ako nam. Awan, ngam day ta kaaruba ti agin lalaing. Isakit na ida. Kita Manong. Ada nakaidda abakat iti unag ti musulyo. Sino nga tanday taabakat? Kabagyan nga ta da papa? Saan nga taan na uyong day ta abakat? Inayadan tati umasidag. Amangan no agkudot, akas kan ni Tita Jacinta. Mabuti nga ksamot nga umasidag, Manong. Sino nga taday taabakat? Kabagyan nga ta da papa? Saan nga taan na uyong day ta abakat? Inayadan tati umasidag. Amangan no agkudot, akas kan ni Tita Jacinta. Mabuti nga kmet nga umasidag, Manong.
Saan siguro nga agdangran? Tabakat met. Mangantan ta mabisinak. Dito'y asidag ti musulyo ti pangananta. Mayat ko man umunag ta. Tagtugaw ta di taunag. Linong di ta. Kumit kita ti bakat manong. Ay, umunag paso. Umunag ta. Taikan ta iti kanan na. Amangan numabisinan day ta abakat. Mabisinak, ubing. Adda ka di makanyo dit, ha? At nabalon mi, Lola. Ikanda ka iti makan. Tamangan tayo. Ay, agyaman na kada kayo, ubing. Mabisinak nga mawan balon ko. Nalipatak ngamin tinagbalon. Agsasango tayo nga rodan amangan Lola. Maalaman nga rodan ay mabisbisinak unay. Ay, ayan ka diti balayo, Lola. Apay nga da kayo dito'y musuleyo da papa. Ha? Papayo ka diti akin balay ditoy. Dito'y tinakaitan naman dagiti dadakkel mi, Lola. Anya, tanam na ito'y nagpintas abasit abalay. Uwan, Lola. Saan nyo ka di nga am mo tinaitanam ditoy? Aday taman tinaganda Basaan nyo. Ay, konak no balay da ito'y. Imayak naglinong. Adamot ngamin pagserkan. Hello, Arman. Kumusta ti panagsapulyo? Awan pa'y met Flora. Awan ka di tinamnama anapanan ni mamam. Awan mat. Ay, napanan na nga tan. Nagdama nga kadagiti asidag dito no nakita da. Ngam saan ka numat? Naawan nakakita. Ang mga nulimugan. Nakadanunan na ngay nga tan no nagluganan. Ay, madanaganak. Mangiwaras tayo itiladawan na. Tapno daras masarakan. Wen man, friend. Tagpaprintak iti ado a pictures. Agpatulong ka kadagiti amom amang ipaskil itiladawan na. Ikabil mo mutan ti contact number mo. Tapno awagan da ka no makita da ni mamam. Uwan gayam. Ikabil ko pa iti address ko. May mayat manen. Tabarang at damang itulod ken kwa na di tapalayo. O sige, kasta nga ro ti aramida. Anya ka di tinagan niyo, Lola? Ha? Nagan ko. Ay, kwan saman. Flora. Flora, tinagan niyo, Lola? Kasla-kasta mo tinagan ko. Nalipatak samot taon. Ayan ka di ti balayo, Lola? Ada ka di ka balayo? Nalipatak mo tantayan ti balay may. Lagi pa, tay tulod na ka ija balayo, Lola. Dito'y aklatan. Dito'y napintas abasit abalay. Kasanungay ti paglutuan kan kanan niyo dito'y, Lola. Kanan? Mabalin ka din nga ikandak tumanan. Uray na kamin ka ni Manong. Agyan kamin samad tan dito'y. Nauyong ngamin ti agsyuman kada kami, Lola. Ay, agyan tayo nga rudan dito. Huray sakit. Jack batan mo ti pagawidak. Saan mo tinadagawid dagiti ko na mga ubing? Napanandangatan. Ay, baginawag ko maida. Adda pa'y lalabaan dita. Saan ka diya may mayat no di dan sumangpait? Kasano no adda umay mang sarungkar kadakwada akabagyanda. Anya ti baga? Adda nga tamat umay mang pasyar kadakwada. Day talaang ti pagdanaga. Amangan no siyak ti mapabasol. No anya ti mapasama kadagiday nga inutil. Ikanda kan samatan iti parikot dagiti nga ubing. May mayat kuma no adda kabagyanda apang tadak kadakwada. Ngam amangan no alaan dati grocery ken balay. Imbag ta nasabat ka, Adela. Adda ka di ba gamanang? Nakitam ka dino sa dino tinapanandaan na ken Rocky. Ha? Awan da ka di pa'y manang? Awan da pa'y nga rod. Napanan nga tadagijay nga alikutag nga ubing. Saan mo ka di apabirok ida, manang? Saan damat ama pukpukaw, tapi manaw da. Ammo da ti pagsublyan da.
Kasano no didan agsubli? Pangalaan da ko maiti kananda, no di da agawid. Agyan kayo kan ni Lola dito'y musoleo. Ta inakpidutan dagiti nakitak a plastik kan bote iti igit ti sementeryo. Kat inak ilako iti junk shop. Sumurutak, tainak mo't makipidot, manong. Saanan? Amangan numapukaw. Wan numayaw awan ni Lola. Kadwa ampay. Amangan numadala pusto tilugan. Aw-awirat ni Lola, manong. Saan mat nga ubing tapno aw-awiram. Bantayam tapno saan amapan iti kalsada. Amangan numaatalan. Sige, tapadasak adamagan no ayan ti balayda. Wan man, padasam numalagip na pay. Kuna namat ngamin analipatan na. Barang malagip nanto Wan manong, pidutak mat dagiti agkaywara dito ya plastik. Ada ngamin nakita kasako ija igit. Malagip mo ka din ti ayan ti balayo, Lola? Saan ka di aday ti balay tayo? Anya tinagan mo? Balagip ko Flora, tinagan ti anak ko. Ha? Kunak man no kunayo ada kayo ti akin nagan iti Flora, Lola. Adaya mo timbagbagak. Ay uwun, malagip ko. Flora, tinagan ti anak ko. Kat, anya mo tinagan niyo, Lola? Saan ka di adinamag mo itayan tinagan ko o kat imbagak? Da kayo tinagdamag itinagan ko, Lola. Siyak ni Ana. Anya mo tinagan niyo? Ay, bayampay laang day tanagan. Mabisina ko. Saan ka di akalkalpas tayo anangan, Lola? Nangan tayo na Ay, nalipatak mo tan. Hapay ngay akas la mabisinak manan. Inton sumangpet ni Manong, adan to isangpet na amakan, Lola. Imbag ta nagsabat ta dito kalsada, gayam. Saan ka kadi asimrak iti trabaho mita? Nagliwak pa ita sa pulak ni mama. Lading itag, nga masapul alawlawan tayo ti ili, tapno masarakan tayo. Adatap mi alimugan, taapay nga awan iti asideg. No naglugan, nagturungan nga ta tinagluganan na. Amang ano nakadanon iti sabali nga ili. In-coordinate min kadag iti police station iti sabali nga ili. Adamat ang picture na ngayon forward ko. Ay, jak makaid na amang pampanunot kan ni mama. Awan mat siguro ti dakas ang napasamak na. Nagkalma ka lang. Napigsamit amag na ni mamam. Medyo makaliplipat lang. Wan nga rod. Nalipatan na siguro ti balay mi. Iso asan pa'y anagawid. Manipud adda impatakder da di taasidag ang grocery. Kimapsot matan to'y grocery. Imapal tumat dagiti sinalbag. Ita, addan ka kompetensya ti grocery abambantayan ta. Nadlaw ko ang manipud awan dagiti ubing. Kimapsot mat ti grocery. Naira na lang siguro, gapot adda ka kompetensya. Nga ta. Natagtaga-inop kukit din ti amada. Kasla makaungot kanya. Nairanra naman inday ta. Gapo siguro iti kapapanunot mo, sakbayan naturog ka. Saan mat? Sika ti pinanunot ko sakbayan naturog ka. Ta si kakat nga rod ti kadwa. Di mo ko na. Asinarungkaran na ka tinalpasan anatay, ha? Diyak mo na mo. Ngam apay akas jay. Makaungat amang kita kanya. Sumurot kami ba't iti papadam. Ha? Makabag na ka kadi, Lola? Inak ngamin agpidot iti bote kan plastik. Pagpidutam ado ti amo ka plastik kan bute iti bodega ti anak ko. Ha? Sa dino, Lola? Intayo alaan. Diyan naglakwan mi kan ni Ana na alam mi iti bodega mi. Kat addapay ita. Saan mi pa'y anagasto? At ayamat bodega at ito'y basit kan napintas abalay. Saan abalay daytoy, Lola? Musuleyo da papakan mama daytoy.
Intayo nga rod iti papanam. Bareng makita tayo ti balay may. Ha? Ay, un nga agpayso. Barang makitam ti balayo. Intayo nga roden. Panawan tayo pa ito'y basit pintas a balay. Agsubli kamin tumatlaang ditoy, Lola. Ana, kibinam ni Lola. Tamangan no maatalan itilugan. Wen manong, Lola, saan ka suminsina kanyak? Agkibinta? Ay, ayan nga tante anak ko. Napukaw nga ta. Amangan no adda ije balayo, Lola. Amangan no da kayo tinapukaw. Ay, sa anak ang mapukaw, tabakbak ta nakon. Ayan nga ron ti balayo, Lola. Malagip yun? Bareng makita tayo dito'y kalsada. Asidag iti kalsada ti balayo, Lola? Wen, asidag iti kalsada. Ala, inayadan tayo nga rod timag na itiigid ti kalsada, Lola. Agturong tayo ijay sentro. Di mo ka din nakita dagiti ubing no si Mang Patdan? Apay, kasangsangpot mo ka di, mana? Adamot kadwam, Iso ni Jano, kadwak nga aglaklako iji grocery. adan samot relasyon nyo. Kadwam sama ng idikalman. Na, dakes ka di. Agpada kami mat anawaya. Ngam, kasano dagiti ubing? Balay daday tapagigyanan nyo, sana ya. Balay dalat ta, imbagak aya asaan da abalay. Ngam, ayan da nga rudan. Ay katagawid dan to, ano makalagip da? Napandala siguro nagpaliwawang. Jak magustuhan ti tono ti panagsarsarita dahi di babae. Masurunak nga rod iti daydi a babae. Kunamlano asino. Ikaktuman iti pagnakman na. Anya ti aramidan. Ang mga no ad-adda-adakes ti mapasamang. Dakas at talaga ti mapasamak kan kwa na. Ngamayat mati ibungan ay para kadata. Aluwada man. Tama no dakdakes ako na ti mapasama. Di kagdanag. Nalaingak. Jak mat ipalubos amay sagmakta. Gayem kanu nga minti ina dagiti ubing dayjay nga Adela. Isugayam nga isakit na ida. Agpatinggalaang iti panangisakit. Ngem awan pulos karbengan na kadakwada. Santa nasayangan ti oras ta. Dagijay kit din nga ubing ti pampanunutin ta. Mas daawa ka. Tiket di masakbayan ta, ti planuan ta. Hello, gayam. Kumustan? Ayan mo itan. Adak dito ka bang ibang ili? Adan ladawan ni mama ana ipaskil dita. Saan ka di? Wen kayem, ado. Ay, ayan nga tan ni mama. Barang masarakan tayo dito ka bang ibang ili. Sapay ko ma. Manungal dawon. Awan ka diti kwarta nang igatang na iti kanin na. Ay, jak amo. Sa maysa, no makalipat. Dinan amo ti aramidan na. Kasla ubingon. Sige nga, bye. Sige gayam. Bye. Manong, kita am tiladawan iti alad. Lola, saan ka di aladawan nyo dayta? Ha? Kasano ka adaladawan ko dita? Missing kayo kanu, Lola. Mapukpukaw kayo. Anya mapukpukaw. Adaak mo't dito'y. Adora gayam tinagan yo, Lola. Wen nga rod. Adora tinagan ko. Imbagak lang nga rodan. Sa balimat nga mintimbagayo anagan niyo. Mabilang Takitaek, noan niya ti address da Lola. Ay, masapul nga kakadwa tayo. Diyak kaya't ngagsisina tayo. Imbagak lang nga rodan nga adora tinagan ko. Sa balimat nga mintimbagayo anagan, Lola. Mabitlang Takitaek noan niya tinailanad nga address da Lola. Ay, masapul nga kakadwa tayo. Diyak kaya't ngagsisina tayo. Ala, intayo pa'y nga rod ilako dagito'y napidot tayo. Tamapan tayo dita na ilanad nga address. Aglugan tayo ka di, Manong? Ay, malagip ko.
Nagluganak. Idi kwan, simbardang. Kat imulogak matan Intayo nga rudan. Ha? Adda pa'y contact number. Ngam nabati ti cellphone ija silid ko. Tawan lud na. Nalipatak nga intugot idi pimanaw ta. Awan load na ta saan matamang di tita hasinta iti kwarta. Hun nga rod. Isuan nalipatak idi pimanaw ta. Diyak nga minus-usaran. Tawan kwartak apaglud ko. Anya ti mayam abigbigan. Apay nga adda ka iti arubayan ni. Awan ka di pa'y dagiti ubing. Anya aya ti pakasagnaram. Adda panunot dan. Agawid dagi jay numabisinda ko nakmat. Gayam ko ti inada. Idagsak sakit. Imbaga na kanya kasaan ko abaybayan ida. Ngam gapot addakan. Intalag ti amadakan ka. Ngam daksang gasat tana aksidente. Saan ko pinapanaw dagiti ubing? Ngam saan ka nasaya at kadakwada. Dayta ti imbagada kanya. Ulbod dagi jay nga ubing. Anya ko mati pamanaknak mo. Saan da apimanaw no nasaya at ka kadakwada. Saan ka ngagsaw iti saan mo mapanaknakan? Pasapol ko dagiti ubing. Agpatulong ak kadagiti pannakabagi ti lintag. Delikado kay ti dayja babaya. Masapol nga garamid ak iti addang. Tapno saan ta mairubo. Anya ti aramidam. Saan ka di nga the basement daytoy ag grocery? At tabakan ti asili di jay? Alak dayja babae. Ta ipupok tay jay. Tapno saan makaaramid iti may kaniwas kontra kadata. Mayat nga ta dayta nga aramidam? Mayat! Ikanta iti luto na kanan na. Saan tamot apagaramidan iti dakes? Sa bagay, mabalin sa daytang aramidan ta. Pakanan tamat. Tapno di na amo adwa ta nga akin aramid. Agabungot kami kadagiti kakadwak. Ipan mi iti bakante asilid iti basement. Ikanta metten iti kanan na ijay. Sino tinang salabay kanyak? Ikag ko ti, no di mo kayat nga iwok-wok ko ti balisong ko iti sikigam. Sino ka? Apa yan nakabungot ka? San ka man basta sumurot ka si tatanlugod. Parabadag ka din tiro panabas. Wan, perengan nyo dagiti mata na. Sige. Tapno di na makita ti pangipanan tayo kan kuana. Hoy, sika. Di ka agaramid iti saan ko akayat. No di mo kayat ti mabagsol. Di naksalabayan iti nairot. Darasam kit di tibag na. Tapno makadahanon tayon iti papanan tayo. Agtulnog ka! Pangipanan nyo ka di kanyak. Awanan ti adupay asaludsod. Saan ka amaan ijay pangipanan miken ka? Sino nga tadagi jay? Apay nga impupukdak nito'y asilid. Ada paglutuan kan kaldero. Kita agmano niya tinagyan day ta plastik. Bagasmat kan delata dagito eh. Anya ti kay tasawan dayto eh. Mapanak ija banda. Nakitaan. Ada lababo dito eh. Kan ada CR. Adamat danom. Apay nga ipupukdak dito eh. Di na kayo ka dinabigbig ni Adela. Kasano kumamabigbig na kami? Kat nakabungot kami? Inik kanyo iti pereng dagiti matana. Wala. Idi nakadanon kami ni basement. Inrikap minti ruangan na landok. Inkandado mi itirwar. Nakakaamo na nang ikat iti pereng na. Nasaya. Ang mga numapan na ibaga kadagiti pulis ti kawan dagiti ubing. Siyak ti delikado. Wan gayam. Napanan nga tan dagiti nga ubing. Nagmayat kat apagsasawan dagiti ayan. Makitak lain at makaramanda kanya. Ay, papanan yung kaday.
Di ta sumaruno nga ili, tata. Sige, munod kayo nga rudan, tapno mapunaw. Tata, lumugan tayo, nana, lola. Sige. Ay, tata, isardan na kami man iti daytoy nga address. Nakasurat dita papel. Sige, amok day ta adisaw. Higit ti kalsada day ta. Sige, hintayaw, tanay, napunaw. Lola, amuda ti ayan ti balayo. Makadanon tayo ijay balayo. Adda ganda ijay ti anak ko. Adda siguro, lola. Apay, pumampanaw ka de? Wala. Amo man no papapanan na kanayo. Adda siguro trabaho na. Papay, dilakat malmalpas day ta trabaho. Saan amalpas, lola? Amangan no iso ti pagsapulan na. Amangan no negosyo. Dito'y tinakalanad di ta address yo, Lola. Flora tinaganday ta contact person. Flora! Adda ka kaday! Lukatam ti gate! Ada tao arumwar iti balay, Lola. Mama, si kakadingag pa iso. Mama. Ubing na kita kakaduam. Ubing. Nakasarakan nyo ka ni Mama. Iti sementeryo, nana. Adda ijay musuleyo ti dadakkel me. Kaya't yung asawan? Ulila kayon? O, nana. Kadwami ni Lola anaturog iti musuleyo ijay sementeryo. Anya nga iti kinkinan nyo ijay sementeryo. Adda naglakwan me iti plastik, botek en landok. Anya? Ala, umay kayo. Umunag kayo, taado pa'y ti damagag kada kayo. Sumagmapanumal daw kung dito eh. Awan mo tao umay dito eh. Kasanuak na tayo makalibas. Adda may sa atawa. Adda mo trehas na alandok. Mangkitak iti mabalin ko apang dadal iti landok. Masapul ang makarwarak dito eh. Nasa uyo nga ulila kayo. Ape akaslada maipalagip kanya, hindi nakita kayo. Ha? Anya ti kayat yu asawan, nana? Anya ka di ti apelyedo yo? De Cortez, nana. Di Cortez. Da ka di. Ami kan sani ti dadakkel yo? Ha? Amum ida, nana? Nasingad agayam ko ni Mamayo. Kaing ingas yun ni Mamayo. Nigaya Mamayo tinalagip ko, nakita kayo addoa. Ngam saan kayo ang nakita idinatay ni Mama, nana? Naira na nga da business trip ko. Dito'y kayo pa'y balaywan? Saan kayo pa'y apumampanaw? Ado pa'y ti pagsaritaan tayo no sumangpetak. Hello, Arman. Hello, Flora. Awan pa'y tinasayat nga ipadamag kuken ka. Adda ni Mama. Adda ubing akadwa na simmangpat. Pimanaw akadagos iji balay. Taada emergency call ko. Nakasarakan da kanukin ko na. Ije ka no sementeryo. Ngam ado pa'y ti kayat ko ang maamuan ka dagiti ubing. Sementeryo? Wan ka no gayom. Saan ko pa'y ida pinagawid? Takadwaan da pa'y ni Mama iji balay. Kasarita kida, apaman na sumangpetak. Nasayat nga rod, ta nakasublin ni Mamam. Sige, taada akong itibatod ti opisina mi. Bye, friend. Adalandok dito asidag ti siya. Alaak, taiso ti usarak amang dadaal iti rehas ti tawa. Urayak arumabi, tapno di damangag. Katno makalibasak, mapanak adagos iji presinto. Ibagak ti inaramid na kanyak. Ibaglakit din. Taadalandok dito eh. Saan lata si mangpat dagiti agkapsan? Napananda nga ta. No saan ta nga impupok day nga Adela? Amangan no napanin nagipulong ka dagiti pulis.
kunam no kalalaingan. Ha, man nakibiyang. Anya ngay ita tinaganap na. Ijay nan basement iti agnanayon. Adda ka di umdas akanin na ijay. Adu, makamo namang iluto iti kanan na. Agyaman kiti tamangmangan adimat agtrabaho. Mangan maturog laang ti ubrana. Awan samat kabalay na amang sapul kan kwa na. Awan tadda na pananda. Addan sa ijay abroad ti dadduma. Nasayaat nga rod. Tapno awan mang birok kan kwa na. Itata nakasangpot akon. Kaya't kayo ang makasarita. Anya ka di ti pagsaritaan tayo, nana. Saan ka di ang asawa ni Papayo? Wala na. Ngam naranggas ti asawa na. Iswapin manaw kami ijay balay mi. Anya? Ngam saan arumbang apimanaw kayo iji bukod yu abalaya? Kasano? Kat nauyong mat ni Tita Jacinta. Asino ti mangimatmaton iti groceryo? Ni Tita Jacinta. Awan apulos karbangan na iti grocery kan balayo. Tawid ni mamayo dayjay kadagiti dadakkel na. Ngam awan maaramidan mi, nana. Naturay ni Tita Jacinta. Hello, Arman. Makaumay ka kadi dito'y balay. Oh, apay ka di Flora. Ada ka di Pasken? Ada importante ayuman ko kan ka. Maipapanday to'y kadagiti ubing akadwa ni mama asim mangpet. Apay dagita nga ubing. Ikam ka di day di gunggunada? Di mo pala ita pinagawid? Saan ko basta pagawidan ida, friend? Adda ngamin pa kay naigak kadagiti ubing. Diyak mawatan ti bagbagam. At iddoga saritaan. Kasapulak ti tulong mo manan gayam. O sige, umayak nga rod dita balayo. Agyaman ako unay. Urayan ka. Bye. Rabin, ituloy ko adadaalan ti rehas ti tawa. Nulakat mapil ko ti landok na. Mabalin akong arumar. Narigat amapil ko ti landok. Awat na panan na. No di madadaal tumot lang day tarehas. Sana ay, tawan mo tiyong umay dito'y. Imposible. Asaan ang madadaal day to'y arehas. Imbag na nakaumay ka. Kaya't ko asulbarang ti parikot dagiti na ulila nga ubing. Anya ka di ti parikot da? Idi masakit ti inada. Imbaga na kanyak ang masapol, at isa ni ko atawid ng kadagiti dadakkel na, katmapan kadagiti duwa nga anak na. Rumbang lang nga kasta ti mapasamak. Ngam ada kinaden na ti amada. Naranggas da ito'y, iso ang nagtalaw da. Kaya't mo asawin. Ti agsyuman kadakwada ti mangimatmaton iti grocery. Kan iso ti agigyan iti balayda. Kastang rod. Anya tinasayaat nga aramidag. Awan ka di kasuratan ana aramid. Sakbay apim mo sa iti inada. Uhan. Adda na sa uidi kanyak ni Ami. Nga agpaaramid iti kasuratan. Adag iti anak na ti pangtedan na iti balay kan ti grocery na. Amken na. Nga amang ano mga sawan to ni Sani kat maitsapwera dagiti anak na. Masapol nga rod makita tayo dayta kasuratan. Amang ipanaknag, ako kwa ti inada tinabati a kinabaknang da. Ayan. Adda na sa uidi kanyak ni Ami. Nga agpaaramid iti kasuratan. Adag iti anak na ti pangtedan na iti balay kan ti grocery na. Amken na. Nga amang ano mga sawan to ni Sani kat maitsapwera dagiti ubing. Masapol nga rod masarakan dayta kasuratan. Amang ipanaknag, ako kwa ti inada tinabati a kinabaknang. Ada impakpakasi na idi kanyak. Apakibambantay ko kano dagiti anak na. Ngam idinadamag ko nga inyawid ti amada ti babae. Sa anak-anak na pan iji balaydan. Kaslaman na igagara, nagrarana dagiti ubing kan ni mamam. Kat iji pa'y sementeryo. Panagkunak, adday pasimuda agday ta apasamak.
Tay kunadan nga adda aramaten ti Dios, amang tulong kadagiti mairuruman. Inton makadanon tay di grocery. Ingkanto kitaan no anya ti aramiden ti balod na. Sana mabalin asyak ti mapanmangkita. Sana mabalin amaamuan na. Adata ti akin aramid iti pan nakaikulong na. Sabagay. Ibaon mo nito nga rod ti may sa akadwam anang dukot kan kwa na. Barang masapa sumra ka jay grocery. Amangan no ado ti tawi jay grocery. Uray itantan pa lang ti panangkita kan kwa na. Ngam ayan nga tandagi jay nga ubing. Didan makadalos kan makalaba. Dagi jay nga ubing ti makagapo. No apay ana ikulong day jay nga Adela. No saan kumaanakibiyang. Adayo akas jay tinalakam na. Ha? Agin lalaing tumat. Imbaglakit din, ta saan tayo ang nagsisina? Apay ka di nga jayan ti Musuleyo tinapanan niyo, edi pimanaw kayo dito'y balayo, Lola. Ay, tsak man amo apok. Ijay mo tinang iturungan dagiti sa kanyak. Apay, da kayaw. Apay mo't anapan kayo, ijay. Nalipatan niyo ka di manan, Lola. Ijay tinakaita naman dagiti dadakkel me. Kasta ka de. Ay, di mo mo't ngamin imbaga. Mala, kayo agdigusan, talaba aktibado yo, Lola. Amom ka di ti aglaba. Wen Lola. Manipod na tayo ni Papa, da kami ti pinaglaba ti agsyuman ka da kami. Diyak kaya ti agdigos, nalamen. Idadangan kayo iti danom, Lola. Papanamita, Flora. Awan sama ti trabaho yu ita. Paspasarak ko man, ti mapan iti sigod nga abogado ti pamilya dagiti ulila nga ubing. Bareng adang agpaisuken kwa na ti kasuratan nga imbati da. Saan kami mo't ngaminan ang nagkitkita iti abogado da? Ti ka di nabati a kinabaknang da. Saan ka di a conjugal property da nga agasawa. Tawid ni Ami kadagiti dadakkel na. Ti balay kan grocery. Sa maysa, saan ka no ang nagkasarti agsyuman kadakwada kan ti amada. Mayat ko ma, no nasayaat kadagiti ubing. Ngam saan met, tanaranggas akunan. Iso nga adda pagsayaatan ti panagtalaw ni Mama. Ta nagraranada iti sementeryo. Kita man ngagpeso. Saan aninamnama, aga po iti panagtalaw ni Mamam. Adda palimed amay butaktak. Anya dyan baga ni Nana Flora apapanan na, Manong? Iti kano abogado, wading. Adda kano kayat nang amuan. Apay apagsayaatan ta kanumat, Manong. Diyak mo't maawatan. Ngam adda iti timbaga ni Mama. Nga imbati na iti abogado. Anya ngay dayjay nga imbati na, Manong? Diyak man amo. Ngam nasauna dayjay. Idi agsaksakit pa'y. Amuna ngamin, adda taning tibiyag na. Diyak maawatan, Manong. Uray syakmat, ading. Diyak mo't maawatan ti imbaga na nga imbati na iti abogado. Kupingak pa'y ngamin ide. Aday ta, napil kong ti sumagmamano arehas. Imbag ta saan unay ang naging nasidag ti landok arehas. Numapil kong ti datuma, mabalin kong ti rumar titoy. Mangibiti nak tulaang iti ulos apagbitinak na umulog. Saan mo't kiti unay abakras di tabatog na. Ikarkarigatak ton tingumato iti kalsada. Nangibaon ka din tinapan iti basement. Inton madamdamahan. Adda pa yung paaramid ko iti ibaon ko kuma. Inton sumangpatlangan. Anya ayamanan tinangibaonam kan kwa na. Ibaon mo ket di tamapan nakitaan ni Adela. O mga angas pa lang dayjay. Ado ti abasto na ama ka ni Jay. Ano? Sikat yung makam mo. Kasanungay no agsakit ijay. Isakit mo matlagayam. Apay no sika nga rod ti mapan mang sarungkar kan kwa na. Ay, makasarsarungkar iti balod. Oh,
Masadot ka matlagayam. Apay amang ibaon ka iti sabali, ha? Mala, si kaman langan ti makamu. Awan ka di pa'y ni Nanayo a Flora, ubing. Awan pa'y, sir. Saan mi nga mo, noon niya nga oras a sumangpet. Apay ka di apo pulis. Nasingpat ni Nana Flora. Apay asap-sapulan niyo. Nasingpet a talaga ni Nanayo a Flora. Gayem ko, isungamok ti kababalin na. Ay, kunak no umayo tiliwan, sir. Saan ka di akasta ti aramid, ti pulis? Umay agtiliw? Tila ang managdakdakas titil-tiliwan mi. Kasta ka di? Ni ko matitahasin ta titiliwan niyo. Kanayon na kami akudutan. Talaga ka di anaranggas ti agsyuman kada kayo? Wen, apo pulis? Pinapanaw na ti katulong mi, di na aksidente ni Papa. Da kami kan ni ading ko ti para dalos, kan para laba. Sana rumbang day tanga aramid na. Mabalin na matiliw iti kasta nga aramid. Panangabuso ti kasta. Dagitoy man, dagiti piglat ti kinedkedel na. O, iti barukong kan takyag ko. O, pati pa iti lapayag ko. Kanayon na atiritiran. Anya ka diti basol mo. Taapay akas ta ti aramidan na. Saan ko kano nga ammo ti agdalos ken aglaba, apo pulis? Anniversary ti panang sungbat mo kanyak ita. Saan ka di arumbang intamat agdate? Awisen nak nga agdate, ngam siyak mataggastos. Tultulungan ka mat dito'y grocery Partner tayo ti amin na trabaho. Iso a partner tamat iti sapul ti grocery. Sa bagay, datat ti mairanod iti sapul ti grocery. Tadatamat nga rod ti agbambanog. Dayta nga rod. Iso akas gunggo na tamat nga agtrab-trabaho. Intamat agpalailang Wala, nanaman tamat ti pagrigrigatan ta. Narigat met, no trabaho ka na yun. Pag hinanaan tamat ti bagita, ikan tamat iti lang ay kan inana. O sige, mangrikap ta pay nga ron. Taintaman agpasya. Nasaya ta si Mangpet kan, Flora. Adda kagayam dito'y balay, friend. Inyawag mo kumanga umay ka, tapnam mo. Medyo na ibayagak, painuray ko pa'y ni attorney. Kasano tinapanam? Adda gayam imbati tigayam ko. Naikabil iti may sa brown envelope. Ada pa'y note na para kanya. Kitaak man nga rod. Gaputawanak iti nauding aldaw na. Imbati na gayam daytan. Kaya't mo asawan, nabayag da ito'y iti abogado. Kasta nga rod. Saan kami ang nagkitkita ka ni attorney? Taoray iso, katnapan mo't iji abroad. Masungbatan amin na palimed. Babaan iti da ito'y akasuratan. Nakasaritak matendag iti ubing. Kat ado tinaamuak kadakwada. Nagmayat kit din ti agpalailang dito'y igid ti baybay. Wan nga rod, umay tanto manin dito'y. Kanayunan tati umay dito'y. Makapaikat iti stress. Wan bayam, takada lawas, mangrikop ta iti grocery, ta umay ta dito'y. Uy, mayat deta na panunot mo Kaslata mo't turista iti di Domingo. Saan lang akas na? Talagang agbalinta at turista. At damot aramaten tang agpasyal. Naragsak ka kadimat lang, Jacinta? Talaga naragsak ka. Tadda imbati day di amadagiti ubing nga aramaten tang agpasyal. Sana kas tati kaya't ko asawan. Naragsak ka kaditi sidong ko? Wala. Ngam ti kinabak ng anaibati. Ti pakaragsakak launay. Ada ibaga kada kayo ubing. Ada imbati ni mamayo asurat para kanyak. Ngam italaang anakitak. Agsasango tayo iti husgado. Ha? Apay nga agsasango tayo, nana? Mapaaya ba ni Jacinta? Kat kadwa tayong agsasango. Ha?
Mabutang kami ngagpakita ka ni Tita Jacinta, Nana. Saan kayo ngagbutang? Takadwa tayo ni Armand. Saan na kayo amabalin asaktan ni Jacinta? Anya ka di ti aramidan mi, no agsasango tayo. Itad na kami kadikan kuana. Saan, Rocky? Masapol atong palagtikid daw ni Mamayo, babaan iti surat na. Anya jay nanggag ko nga, ada surat ni Mamayo ka ni Flora. Kung ayo anatay, apay ngay nagsurat. Surat na sakbay anatay, Lola. Sino kumangay tinangtad ka ni Flora? Ada ka no nang ibatyan na nga abogado, Lola. Gayam dan samat laang ka no? Ay, saan ko amawatan? Kasano day ta? Uray siyak, Lola. Saan ko matamaawatan? Diyak kayat nga itad na kami ka ni Tita Jacinta. Saan kayo amap-mapan? Uray itad da kayo. Apay, may padawat ayamot ti tao. Ta itad da kayo. Ni Lola talaga, di na maawatan. Ay, nabanuga ka nagpasyan. Agpay deliver talangan iti kanenta, tamasadutak ngagluto. May mayat manin. Agin na natakit din. Mayat ti kastoy abiyag. Baknang tan. Diyak ninamnama akastoy tigasat ko. May saaklay di ngaglakla ko. Ita, baknang akon. Gaputa kukwa kon tinagtrabahuak. Nagtrabahuan ta ko tagpada ta idi trabahador dito eh. Ita, datanti manager. Nagmayat adenggan. Manager. Agnanayon ko madaytoy. Apay kumaasaan nga agnanayon? Awan mo't dagijay ubing. Di daam mo ter aramidan da. Dandanin madadaal ti rehas. Isagana kong tinaimpis nga ulos ta igalot ko iti tawan. Madamdamapay, mabalin kong ti rumara. Medyo nasipngatan. Iso asiguradong awan ti makakita kanyak. Daytoy langan tinabati. Pangurak man. Adita, mabalinan. Igalot kong ti ulas. Tabo mabaak mo tandita. Adita, naigalot ko na. Rumara ko dito'y. Nagbiti na ka, abumaba. Inay, hadak, tama no matinagak. Agpababa ako. Sidag ako na. Awan ko mati makakita. Yan. Anpita, naigalot ang tiulas. Rumara ko dito kat agbiti na abumaba. Oops. Inayadak, tama nga numatinagak. Agpababa ko na. Sidag ako niti baba. Awan ko mati makakita kanyak. Aday ta. Sa dino at aday ti alukar. Sigurado, kalsada lakit di ditangato. Taadamang manggag ko nga ungor ti lugan. Kumalip-kipak ang umato. Kalsada da ito'y kunaktuman. Diyan grocery abambantayan da Jacinta da ito'y. Isulakit diti akin nakam iti panakadukot ko. Mapanakadagos iti presinto. Tapno may dakit taon ti nakaipupukak. Idarum ko ida iti inaramid da kanyak. Mapantayo iti presinto, taalaan da kayo iti statement. Anya jay statement, Nana?
Ibagayo ti inararamid ni Jacinta kada kayo. Iso ang nagtalaw kayo. Ngam, saan miya kaya ti agsublikan kwa na, nana? Saan kayo nga itudkan ko na? Nailanad iti surat ni Mamayo ang nagpakpakaasi kanyak, asyak ka no ti mga sikaso kada kayo, no awan ton. Ha? Agpaiso ka din, nana? Diyo ka di kayat? Imbaga na pa'y ako kayo adwa ti balay, kanda dumapay a kinabak nang yo. Imbaga ni mama ti kasta, nana? Wan imbaga na dayta. Ngam, inton amo yon nga imanihar ti amin. Itatasaan mi pa'y nga ammo. Anya ti aramidan niyo, nana? Ipamanihar tayo pa'y iti matalak. Agingga amaadaan kayo iti husto nga edad. Agadal kayo, tapno amo yon ton ti araramidan niyo. Imbaglakit din ta nakaumay ta dito'y balay da, nana Flora. Gayam-gayam ni mama. Wan nga rodading ko. Di natagayang binaybayan ni mama. Uray awanan dito'y abiyag. Wan nga rod, mano. Kunak no agnanayon ta nga agladladingit. Gapo iti pan nakapukaw dagiti dadakkel ta. Nasaya at ti Diyos kadata, ading ko. Taadda nasaya at atao, apagkamangan ta. Wan nga rod, manong. Ni kumanana Flora, tinasawa ni Papa. Sana ni Tita Jacinta. Saan da siguro ngagkagasat? No agsasango tayo. Ibagak amin ti madi nga inararamid ni Tita Jacinta kadata. Ay, kunak lakit din no agpaiso tinatagtagainap mo. Anya man yung tinatagtagainap mo? Simangpet kampay idi dagiti ubing, ket binaot ko ida. Amang ano sumangpet dan? Amangan numabisinda, iso asumangpet dan. O di adangarudan pagdalusam, kan paglabaam. Naurnungan tilalabaan da. Nagbayag adida na kadalos. Napananda nga ta, kabayatan ti kawanda. Maamwan tanto, inton makasangpet da. Sumangpet da nga ta? Awan na sakit abakrang ko, no saan da asumangpet. Nakasagana kayo ka din, tamapantayon ije presinto. Wan, nana. Sige nga rod. Adda notice ang naawat ni Jacinta. Ija yung ibaga amin ang mading inararamid na kada kayo, Adda ka di posibilidad na ang mapapanaw ni Tita Jacinta ije balay mi, nana. Wan taawan apulos karbangan na ije balayo. Oray ti grocery. Mapapanaw mo't ijay. Da kayo ti akin ko iti grocery ni Mamayo. Kasta ka di, nana. Nabayag mo't basit aday jay Jacinta tinairanod iti para kumakada kayo. Inimutan na kami pa, idi agad-adal kami. Awan kwartami ama panagadal. Nagdakas at talaga ti ugali na. Anya da ito Baka mumat amapanak kano ijay presento inton bigat. Iti anya aga po. Apaya papaya banda ka jay presinto. Diyan mo. Kaduan nak tamapantadwa. Kasanon ti grocery? Mangrikap tapay laang. Saan ko lakit di nga italag ti grocery kadagiti kakadwa ka. Anya ti amok ngay, no anya ti aramidan da. Agdiritsutan to nga ro di jay presinto inton bigat. Saan tan amapan ijay grocery? Wala. Manglukat tanto, apaman nga aggaputa ijay presinto. Nana, kadwa tayo ka din ni Sir Police Arman ijay presinto? Saan? Sa bali a presinto tinakaidistinwan na. Masapol nga ijay presinto ijay iliyo ti pagsasangwan tayo kada Jacinta. Ay, kunaklakit din no kadwa tayo. Ay, saan ka di mabalhin? Nga ijay presinto nga ayan ni Sir Arman ti pagkikitaan tayo? Ijay iliyo. Ta ijay mo ti ayan ni Jacinta. Masapul a pumanaw da iti balay mi, kan iti grocery, nana. Talaga aday ta ti mapasamag. Awan karbangan na ijay. Ta saan mo't ako kwa ni papayo da ijay. Sa maysa, saan damot ang nagkasar. Nasaya at mat, numapapanaw da. Naguyong mat. Aramida ti amin.
Human ko da iti abogado. Kat iso timang tulong kada kayo. Mama, adda pa panan mi kadagiti ubing. Dito'y kayo pa'y balaywan. Adda pinilin ko akarro ba akadwayo, kabayatan, ti kaawan mi. Pumanaw ka manaan. Ay saan mo nga ipanaw dagiti ubeng? Agsubli kami matlaeng, mama. Panawandak manaan nga agmay-maysa. Saan, mama? Umay ti may sa abalasang akaarro bayo, ta iso ti kadwam dito'y balay. Ay kayat ko dagiti ubeng. Tanasing da. Agsubli kami matlaeng, mama. Promise. Saan da ka apanawan? Basta, agsubli kayo nga road. Isublim kanyak dagiti ubeng. Kaya't ko atiliwan nyo tinang ipupuk kanyak iti basement, sir. Asino tinang ipupukan ka? Kan apay nga impupuk da ka? Dahasinta kan Jano lakit di, sir. Iti basement ti grocery abambantayan da tinang ipupukan da kanyak. Pudno ka di day ta sasawa, ma'am? Uwan, sir. Oray mapantayo kitaan tinang ipupukan da kanyak. Sige nga ron, ma'am. Mga yabak iti kadwak, taintay kitaan ti ibagbagam anang ipupukan da ka. Uwan, sir. Isurok ti basement anang ipupukan da kanyak. Sige, ma'am. Ngam no agul-ulbud ka. Amumon ti mapasamakan ka. Di tanjay tawa nagnaak, sir. Dinadaol ko di rehas ti tawa. Iti manunga oras. Idiadan mabalin ko apagnaan. Bimabaak-babaan iti ulos. O, kitaan yun, sir. Mabit lang, ta-picture ti tawa nagnaam. Tiliwan nyo dagi jay adwa, sir. Ma'am. Apay ka di nga impupok da ka? Sakbay adinukot dak. Napan ko ngamin dinamag. No sa dino ti ayan dagiti ubing asyuman na, sir. Syuman? Uwan, sir. Imbaga ngamin kanyak dagiti ubing. Anaranggas ni Jacinta kadakwada. Idi saan ko ida makita? Imbagak apabirok ko ida iti pulis. Sir, sumunga dagiti ipatpatiliw ko. Isuda dagita, oh. Tiliwan nyo ida. Man, tiliwan nyo ida. Yes, sir. Yes, sir. Adela, kasanungadang ka dito'y presinto? Kunayo siguro ajak makarwar iti nang ipupukan nyo kanya-kanya. Oy, saan ka nga impupok? Apay ko mga ipupok ka? Ulbod, ididinamag kuno ayan dagiti ubing. Nasurun ka kanyak. Imbagam aman nakibiyangak. Ko, pudno mat apakibibiyangam ti saan arumbeng abiyangam. Isa dinukot kan impupok dakkas ta kadi. Pagan ano ka ko mga ipupok ngay? Anya ko mati maganab ko kan ka. Gaputa imbagak nga agpatulungak kadagiti pulis amang birok kadagiti ubing. Isa day jay, siya kunti kulong nyo. Nagdakas kayo at talaga. Dito yan ti presinto ti Ilio. Intayon iti unag. Takasarita tayo dagiti pulis. Apay nga da ni Nana Adela iti unag. Wen kagpaiso. Nana Adela, apay nga da ka dita? Apay nga da kayo dito eh. Napanan nyo. Adda na singpat akadwami, Nana. Iso ni Nana Flora. Adda dito'y presinto da Jacinta ken Jano. Impatiliw ko ida, ta dinukot dak, sadak impupok iti basement ti grocery yo. Apay nga inaramid daday taken ka, kabsat. Gaputadyak makita dagiti ubing. Imbagak nga agpatulungak iti pulis, tabirukan mi. Dayjayan ti makagapo. Talaga nga rod asaan anasaya at ti kababalinda no kasta. Nasa umon kabsat. Nagdakas at talaga dagita. Nagtipon da iti balay dagiti ubing. Nagtipon da di Jacinta ken Tata Jano, Nana? Wen, manipod pimanaw kayo. Insang putan ni Jacinta ni Jano. Ubing, dagijay ka di adwa ti sigud at trabahador yu iti grocery? Wan, sir. Namidikon, insang pat ni Papa ni Tita Jacinta.
Apay nga insangpot na ijay balayo. Saan ko nga mo, sir? Ngam idikwan? Imbaga na, nga awagan mi kano iti tita. Kasano anatay ni Papayo? Naaksidente iti lugan ka no, sir. Day tama ti imbagada. Kat asino ti kadwa ni Papayo idi na aksidente? Ni Nana Jacinta ka no, sir. Kat nanano ni titayo ahasinta idi na aksidente da. Awan mati nakita kasugat na, sir. Awan ti sugat na. Kasla imposible mat daytan. Sir, kidawag ko ma. Asaanan ama palubusan ama pandati Jacinta kan ti lalaki iti balay kan iti grocery. Mapatganti kid daw mo. Tadakat nga rod pamanaknak. Ada kayo ti akin kukwa. Ada kayon. Kunak no saan kayo na sumangpet. Sana mabalin, apanawan da kayo, mama. Imbag, tasaan mo a pinapanaw dagiti ubing. Saan ko amabalin apapanawon ida? Mama, malagip mo kadipay tigayim ko ani Ami? Ami? Apay day nga, Ami? Isu ti akin anak kadagiti ubing. Siyak itan ti pan nakainada. Addan apo ko yung mama. Saan da kun apanawan dagiti dua nga ubing? Saanan, mama? Madlaw ko, anaragsak kayo no addada. Ay, uwan, nasingpot da ngamin nga ubing. Anya ita ti mariknayo ang nakapupok di ta selda? No nakarwar ka iti basement, makarwar kami mat. Kaasi kayo mat. Gapo iti kinaagom yo, nabalod kayon adi na oras. Pagbabawyam to daytoy nga inaramid mo kanyak. No didak ko maimpupok, adayo kumamot nga impakulong kayo. No saan ka man nakibiyang, adayumat nga impupok da ka. Amom ka di, apinaritan da kayon, amapan iti grocery kan iti balay dagiti Decortes? Kasano pasamak dayta? Impakita dati testamento ako kadagiti ubing ti balay kan ti grocery da. Anya? Testamento? Agbalaw ka itan. Nairidap ka ngamin. Ngam ita, mamaringkwas kan. Kasano pasamak dayta? Impakita dati testamento. Ako ko dagiti ubing ti balay kan ti grocery. Anya? Testamento? Wan. Agbalaw ka itan. Nairidap ka ngamin. Ngam ita, mamaringkwas kan. Nakaalaan da iti kunkunam a testamento. Iti abogado anang tadan idi ti inada. Apay nga itala ang arumor dayta a testament. Apay nga awan ti igam ti asawa. Asawa? Saan kayo ama ko na nga agasawa? Ta saan kayo mo't nagkasar? Ngam inyawid nak igebalay da. Inyawid na kalaeng. Ngam saan kayo nagkasar? Saan aligal nga asawa na ka? Masapol nga agpiyansata. Tapno makarwartan ditoy. Mapantantulan no adda hiring. Ngam awan ti kwarta a pagpiyansata. Di mangibaon ka iti mapan mangala iti kwarta iti grocery. Saan nga umanay ti kwarta nga dayjay? At da ka din nakabangko a kwarta mabalin mo apairwar? Saan anakanagan kanyak ti libreta? Jak mabalin ti mangirwar? Kasanuta nga ruden ditoy. Awagam ti may sakadag iti kakadwata iti grocery. Ta umay naalaan ti tulbag ta mangala iti kwarta ijay. Sige, tawagak man nga rodye matalek akadwata. Imbilin ti korte, asaan amabalin nga umunag da Jacinta kan Diano iti grocery kan balayo. Agraban ti naibang ko a kwartayo, saan da mairwar? Kasta ka din, Nana. Agyaman kami unay kada kayo kan ni Sir Arman, iti tulong yo. Nagsagaba kayo, gapo iti pan nakaulilayo. Ngam, kinasyan na kayo ti apo. Kanayon may nga ikarkararag,
Adi na kam ko mabaybay anti apo, nana. Da kayo ti inaramat na, tapno magunod mi ti rumbang apara kada kami. Mamati kayo ka din iti pagsasao, asaan abaybay anti apo ti mairoroman, nulakat nasingpat da. Una na, mamatiak. Isu akanayon kaming agsingsingpet kani ading ko. Saan abaybay anti apo, dagiti agtalagkan kwa na. Saan na kami akinalaban ni Tita Jacinta? Ngam nagaramid da iti may kaniwas. Isu nga dada ita iti selda. Inawagam ka din ti may sa akadwata iti grocery? Wan, imbilin ko nga umay ditoy. Taalaan na ti tulbak. Mandaram nga ibunag na ti daddo mga stocks ijay. Ta ipaanaw da. Taapay, pangipanan na. Amangan ngamin no aggunay dagiti mang tultulong ka dagiti ubing. Kat saan datan apalubusan nga agpayso akas iti kunan ni Adela? Ay, pangipanan na ngay nga ta. Dahita ita ti parikot. Pangipanan na ngay nga agpayso. Ibagam nga uray di balay nalatan. Amangan no ilamang na ti dadduma. Saan nabalin nga da ipuslit na? Ngam tay awan ti magimulanta. Mala, taday ta ti ibagak intun umay ditoy. Kayat yu ka di, tayo manan agpasyar ijay musuleo, Lola. Anya musuleo. Ijay ngay nagkikitaan tayo ijay sementeryo, Lola. At dayamat, awan balagip ko. Ijay ngay inawagan nyo iti napintas abasit abalay. Ha? Ay, napintas nga agpaiso dayjay abasit abalay. Wan, intayo. Ipakada tayo kanina na Flora, tain tayo manan, Lola. Amangan no kayat nabot ti umay pumasyar, ijay napintas abalay. Ha? Kayat na nga tamat ti umay ijay napintas abalay, Lola? Di na paybot nakita dayjay napintas abalay. Sinalbag. Kinandadwan kano dagiti pan nakabagi ti lintag ti grocery. Kastamet asaan ta mapalubusan asumrak iti balay. Apay nga inaramid da dayta. Gapo iti testament nga inaramid ni ma'am. Ako kwa dagiti ubing ti balay. Grocery kanda dumapay akinabak nang da. Pagawidan tanto nga rod ngay. Sapay awan kwartata. Nabati ti koleksyon iti grocery. Saan ko anaala? Apay nga min ngayon batim. Kasanuta itan. Kunak no makasublita adagos. Adamot gayam ni Adela ditoy. Natilutak nga rod. Kasano nga taan nakarwarday di babae. Kunak ngamin nga inkakitaan. Nakitam ko man no anya ter aramidan na. Kunak mo sana makarwarti da nga. Ipakada ta kanina na Flora, manong. Tain tayo agpasyar kada Lola, ijay musuleo. Hunading, orayin ta rumwar iti selid na. Awan samat trabaho na ita, ta holiday. Naigagara nga ta, ti pa nagkikita tayo kada Lola iti musuleo, manong. Nalabit. Isu nga uray agkabaw ni Lola. Addamat jay kanito, nga adda malagip na. Isu akay kayat ko, uray agkabaw. Uray siya, kay kayat kumat. Isu nga idadadangak iti digos na no saan na akayat ti agdigos. Malamin ka no ngamin. Madanon tumot ti panawen akas jay tayumet. Malamin, no saan na ipapudot ti idigos na. Rimuaran ni Nana Flora, agturong iti kusina. Surutan ta, tagpakada ta. Addamon gaya mon napudot adanum iti termos. Wen Nana, indadang mi ken ni manong ko. Mabalin ka diti agpakada, Nana. Agpakada? Agawid kayo ka din? Diyo ka di kaya ti agyan kanya? Saan kami nga agawid, Nana? Mapan kami ko maagpasyar kada Lola ijay musuleo dagiti dadakkel mi. Sa bagay, holiday ita. Awagak ni Arman, tamapan tayo amin. Kaya't ko ang makita ti ibagbagayo ang musuleo. Mapantayo amin, Nana? Wan balasang ko. Masiguradok nga oray ni Armand, kaya't namat ti umay.
Nakarik na ak itiliday dito'y selda. Kastoy gayam tirigat tinakapupo. Oray siya nga rod. Imbag ko man no awan da ito'y rehas ang nagbaetan ta. Gapo iti tarigagay taas saan ta mapukawan. Nakaramid talakit nga rod iti may kaniwas. Wan nga rod. Ad-addaan na ikulbot ang gapo iti dakes nga aramid na. Nakaramid ta iti kinadakas, gapo iti kwarta. Agpayso tay kunad. At ikwarta ket kasapulan unay ti tao. Ngem no tagi ko iti dakes awagas. Addan tumadi nga ibungan na. Wensa? Masapula pagbannugan. Saan ket agapo iti siniswiti kawagas? At data dito'y akasla nakapupok ang marabutit. Agur-uray talaang iti umayda itid amakan. Kaano ta nga ta makarwar dito'y? Numapanagnakan ang nakabasol ta. Makulong ta iti mano atawan. Awan met nga rod kwarta apagpiansa ta. Tapno saan ta nakakulong lakpan dito'y. Hello, friend. Mapan kami iti sementeryo. Kaya't mo kadimot ti umay. Okay, awan trabaho kita. Sige, sumuro ta kada kayo. Urayin da ka nga ro ditoy. Nakalagip ngamin dagiti ubing. Umuna date tayo daytoy. Date? Ije mo soleyo? Tapno di mo mud ko na. Ngayon sementeryo ti umuna date ta. Mapantayo iti park. Kalpasan nga gapu tayo ijay. Diyak amukan ka. Iti mo soleyo ti pangawawisakan ka. Park matan ti pangawisam kada kami. Ala, urayan dakbit dita. Intayo nga ro dagpasyarita. O sige, bye. Urayan tayo kano ni Armand. Kadwa tayo amapan ije mo soleyo ti dadakelyo. Nabayag kayo ka din nga aggayam kan ni Sir Arman, nana? Nabayagan. Ngam, apay sa bali ti isam mo, Rocky? Nabayag kayo gayam. Ngam apay nga agpada kayo nga awampay asawa na. Di inak manarabakan, si ka nga ubing. Apay kumano agpada kami nga awan pay asawa na. Awan matimbagak, nana. Ngam kayat may kan ni Ana, ti agbalin nga abay kan flower girl. Ring bearer ko ma, ngam dakelak mat gayam. Uy, di ka agsasao iti kasta. Kababain. Saan akababain, nana? Saan adakes? Nupay-pay sunyo timbagak. At datayon dito'y napintas abalay. Dito'y tinakasaraka, kadagiti nasingpot nga ubeng. Nana, kaya't tso ka di mo ti makasarak iti nasingpot a manugang? Adamot aya. Ay, mayat kaya, ngagbalin a manugang ka. Unay-unay, anana. Armag ti anak yo. Tapno agbalin tayo anaragsak a pamilya. Armam lataano kaya't naka. Nangagyo ubing, pinalubusan nak ni Lola yo ang mangaram kininanay ho. Saan mo nga ron abay-bayagan? Masapol akan ayon tayo nga agkukuyog no adda papanantayaw. Sika, ni Flora, kang dagiti ubeng. Wanana, matungpal day ta akalikagom yo. Oy, apay anda kayon ti agtutulag? Paayam ka ditikid daw ni mamam. Nabayagtan nga gayem. Ngamita, kayat ko analablabas pa'y ngam aggayem ti relasyon ta. Isu asaan ka kuman nga kedked. Ala ubing, ing kayo nagayayam. Tagsarsarita kami pa'y kininanayo a Flora. Ada pagtulagan mi itinalapat. Wense, inkamin, intan mano. Wanya, umanugot ka ni tikid daw ni mamam. Agbalin tayo amay sa pamilya. Dagiti ubing, ti kaslaan naktan. Instant matdaytan, pamilya adagos. Awan mo't lang ti pagturungan na, no di kasta. Anya pa'y lang ti kayat mo nga amwen, wano panagnagan. Please, Flora. Saan ta ko man napabayagan pa'y?
Apurado ka mo't, Arman. Nabit mo pa nga imbaga ti panggap mo. Nataengan ta na dua. Amamuta matan ti tunggal maysa. Agdua-dua ta kadipay. Idipay anapudno ti ayat ko ken ka. Mabuti nga lang amang ibaga. Sige man laangan. Nabayag mo't nga inayat ka. Ngam inuray ka laang mo't nga agaro. Nukas tangarad. Isagana tan ti panagkalay sata. Nay, agkeb-kebin kayo matan. Da kayo ka din. Wen mama, agkalay sa kami ni ti mabiit. Mayat nga ro, tay ko nakasan tayo nga agsisina. May sa tayo na pamilya. Wen mama, kat ikarik anaragsak tayo amin. Karaman dagiti dua nga ulila nga ubing. Ay, nangagyapok. May sa tayo na naragsak a pamilya. Un lola. Sakpay nga gawid tayo. Intayo ko makitaan nagiti dua abalon. Datita Jacinta, kani Tata Jano. Manipod at data dito'y Zelda. Awan pa'y imay ng sarong karakadat. Agbabawi akit nga rod itinaramidan ta abidot. Oray siya. Agbabawi ako. Kumusta kayon? Jacinta. Jano. Ah? Kadwak dagiti ubing. Kini daw ni Ana nga umay da kayo pasyaran. Da kayo kading agpaisuan. Rocky. Pakawanan da ko mo. Maikariyo ka di. Asaan kayo nga agaramid iti dakas, tita? Wan baro. Naliday gayam dito o nagtisalda. Kuna ni Tata Arman. Ano kano agbaliw kayon? Ibabawi mi ti darom. Rumwar kayon. Nga mga barwanan kayo. Agpaiso ka di baro. Ikarik. Agbalbaliw kami. Agawid kami di lugar mi. Agyanan iti puder mi dagiti ubing. Tagkalay sa kami matan ka ni Armand. Kablaawan kayong arod kapsat. Sapay kumata naragsak dagiti uping. Talagaan naragsak dagiti ubing iti din nami. Saan mi idaabay-bayan? Ipaay mi ti umno kadakwada.